YouTube channel. Jadi sekarang hari ini aku mau make up setting spray. Ini sangat mudah banget. Lagian banyak kok di video-video lain pula. Jadi aku juga bikin. Soalnya punya aku udah habis, so aku mau bikin sangat terjangkau banget buat kantong kalian. Ini bahannya gampang banget dicari. Nah ini udah jadi. Ini contohnya. So, gimana aku bikinnya? Kita langsung aja lihat videonya. Ya Lur, jadi aku pertama pakai paste lemon, kemudian air mawar juga, ini mudah didapat kok. Dan yang ketiga itu air le mineral. Aku pakainya le mineral. Jadi pakai apa aja juga bisa sih airnya. Kemudian botolnya juga jangan lupa. Ini aku beli kalau nggak salah 5.000 saja. Yap, dibuka ya. Jadi seperti itu. 5.000 we teman. Yang pertama Lur, kita langsung menyiapkan dulu botolnya. Setelah itu kok jadi kayak main bola. Setelah itu kita buka ya, soalnya masih di itu, masih di, nah dimasukin ya. Masukin aja seperempat lah Lur, kalau seperempat dari botol ini, soalnya nanti kan dicampur. Nah seperti itu. Nah, langsung masukkan air mawarnya Lur. Air mawarnya aku ini udah dikit lagi soalnya sering dipakai. Masukin ya seperempat juga. Nah seperti itu. Langsung kita campur dengan air le mineral. Le mineral. Iya, langsung campurin aja. Mau sampai penuh juga nggak apa-apa. Mau setengahnya juga ya ora opo-opo. Seperti itu. Langsung kita masukkan, kocok-kocok. Nah jadi seperti ini Lur. Ini tahan lama juga, nggak jauh beda sama spray-spray yang lainnya dengan dua produk ini. Ya, bisa langsung dicoba, langsung dipraktekkan ke muka. Ya aku nggak pakai kacamata ya. Langsung disemprot, semprot, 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 semprot. Seger. Nah jadi ini emang seger banget Lur. Pokoknya bisa melembabkan muka biar enggak sebelum pakai make up atau sudah pakai make up juga bisa. Terima kasih udah mau nonton video aku, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa like juga, kalau belum subscribe please subscribe channel aku, nanti aku channel Bali. Terima kasih atas perhatiannya, saya Mila. Kita bertemu lagi di video selanjutnya. Dah, assalamualaikum.